nungu bedi di benda manggudang sebay nuaik dia mang pada nami adonggo hatan itu hatta Yesus di Matius 22 10 sia di doksoron borhat maha mutuliat pertibion berita hok kamu mabarita nauli didi kamu masaluhut bangso tu bagasan gowarni di bata ama anak dotot di Purbadia mau lebih terbatu pahami di nalau mangaliat di Portibion alai tongdoi kumar berita nauli hami mau lebih sama piniatur ni nabar berita nauli hami di pokoknya lama di tongan di mangaja naun asa bedang mama di hami kudang dia di mau lihat dia mang pada nami nungan di bek kamu gudang lihat TV